Nyan tapeugah lom bak tuha peuet. Neupeugah bak ayah, dak jeuet lôn bèk luweh lé lah dari rumoh nyoe. Kiban meukeusut droe, geutanyong lé tuha peuet. Ai keunan adék saboh teuk nyang SMA nyang glah lhèe. Thôn nyoe ka seuleusai man. Dak jeuet nyan geupeukawen keu lôn udeb saboh teuk. Sabab ilôn nyan ka lagèe rumoh droe ku. Geupeugah lé tuha peuet bak ayah tuan. Nyoe meulintèe droeneuh, ai peugah bak lôn dak jeuet bèk wéh lé rumoh droe. Pakon bèk wéh? Nyan rumoh jih nyoe. Ai dak jeuet neupeukawen ngon aneuk saboh teuk nyang SMA jih, preh dan lé ujian ilèe. Nyang kana teulah kapeugah sigoe. 3 buleuen kupeukawen aneuk ku jih, lagèe teublender asoe. Hantom kudeuet jak poh aneuk lôn trok bak jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa fina Muhammadan khataman nabiyyin wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, alladzi arsala hadzar rasulal ummi rahmatan lil awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mu'azzamu isman wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihil hudatil mustabsirin. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalnaka bil haqq basyiran wa nazira. Wa la tus'alu an ashabil jahim. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'alna minas sa'adah wa la taj'alna minasy syaqawah. Pertama sekali, mari sama-sama geutanyoe persembahkan puji beserta syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, bahwa bak malam nyoe, dengan kudrah iradah maunah-Nya, geutanyoe bandum ka meusapat di halaman meunasah geutanyoe nyoe dalam rangka sama-sama geutanyoe peumulia, geutanyoe peuramé, geutanyoe peuseumarak syiar Islam. Meunyoe kon geutanyoe nyang peuramé, nyoe hana mungken ipeuramé lé gob, sabab acara-acara agama geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam han lé tatem peuduli keu agama droe teuh, hana mungken lah awak-awak di luwa agama geutanyoe jak peuduli keu agama geutanyoe. Ha, jadi ata droe peuduli keu droe, sabab singoh di akhirat tanggong jaweueb geutanyoe ngon Allah, sabab tanyoe ureuëng meuagama. Kiban tapeutimang agama nyoe masa lam donya. Mudah-mudahan malam nyoe, Bapak Ibu yang berbahagia, masyarakat gampông Meunasah Cot Keutapang nyoe, nyoe mandum sepakat geutanyoe, seiya sekata, bahu-membahu, dalam bideueng agama Allah, nyoe taseuôn saban-saban. Supaya óh tawoe bak Allah singoh di akhirat, geutanyoe nyoe tidak merasa asing di hadapan Allah. Tidak dikucilkan dan tidak diusir. Nah, jadi, soe mantong lam donya nyoe peujiôh-jiôh droe ngon agama, singoh di akhirat jiôh ngon Allah. Makna jiôh ngon Allah, jiôh ngon rahmat Allah. Nah, han sabab hana taudép sabe lam donya. Maka dengan demikian, mubahgia tanyoe singoh di akhirat. Keu lam donya nyoe. Ya, lam donya nyoe hana meucukôp teungku keu bahagia donya. Pakon? Sebab mandum ureuëng tanpa diajarkan pun, mandum ureuëng carông mita bahagia donya. Nyang peureulée that tapeuingat sesama syedara teuh mita bahagia akhirat. Karena lam donya nyoe mandum muphom mencari kehidupan. Kiban cara beugét lam donya. Kaum mak nyang meutuwah, kaum mak nyang berbahagia, selanjutnya, syukur geutanyoe keu nikmat Allah, bahwa geutanyoe di antara syedara-syedara geutanyoe nyang sudah tidak ada lagi, tanyoe mantong udép teuh. Mantong geubri keuseumpatan siat treuk oleh Allah, masih sempat berbuat. Na watée mantong untuk tapeurbaiki nyang salah, nyang silap. Kadang na tinggai seumayang, na alpa dalam ibadah, mantong na keuseumpatan. Kemudian mantong sehat. Tidak semua yang hidup masih sehat. Baik sinoe gampông droeneuh, mau di gampông ureuëng laén. Ramé that mantong hamba Allah nyang udép mantong lam donya. Apa semua sehat? Belum tentu. Maka syukur droeneuh nyoe ék neujak trok keunoe. Na masa singoh kon meukeunong meunasah. Óh halaman rumoh ék tajak lé. Nyan talagée-lagée nyan wajéb taingat. Maka selagi punya kesehatan, kesempatan, ya kita lakukan yang terbaik untuk kesejahteraan droe teuh, bukan untuk orang lain. Hadirin berbahagia, bersyukur pula geutanyoe kepada Allah bahwa geutanyoe lahé teuh lam rahim seorang ibu ureuëng Islam mak teuh. Nyoe hai tabayeue. Demikian lahé lam donya ka tateupeue droe teuh ka rayeuk bahwa mak geutanyoe ureuëng Islam. Ayah geutanyoe ureuëng Islam. Keluarga geutanyoe ureuëng Islam, ureuëng gampông tanyoe ureuëng Islam. Lingkungan di mana tempat kita tinggal semuanya muslim. Ini rahmat Allah. Hana talakée tanyoe tanyan, ureuëng-ureuëng kafé hana lakée cit. Beujeuet keu kafé, ndak ada. Ini pilihan Allah. Nyoe rahmat yang tidak sanggup dibayar. Maka óh ka na talagée-lagée nyan, ya kita syukuri. Supaya geutamah nikmat nyoe lom nyang laén oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian bersalam salam kita selalu kepada Rasulullah, Nabi yang mulia. Memang Allah yue meuseulaweuet teungku. Geuyue lé Allah dalam surah Al-Ahzab dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ini informasi Al-Quran. Geupeugah bak geutanyoe. Bék taanggab lé geutanyoe, tanyoe mantong nyang meuseulaweuet keu Nabi. Allah juga berselawat. Malaikat-malaikat juga berselawat kepada Nabi. Beda dengan perintah-perintah yang lain, beda. Perintah selawat, lé geumeuseulaweuet droe geuyue bak geutanyoe lé Allah. Nyoe dum keumuliaan Nabi Muhammad. Jadi jangan sepelekan Rasulullah. Mampu makna seulaweuet Allah. Artinya Allah selalu memberikan Rahmat kepada Nabi dan memuji nabinya. Geupujoe-pujoe Nabi Muhammad lé Allah. Ndak bahasa geutanyoe lagée tanyoe i rumoh, tapujoe-pujoe aneuk agam, nyoe aneuk agam lôn jroh that. Meutuwah that, gét that, carông that, cerdas that. Allah memuji nabinya. Kemudian malaikat mendoakan beliau. Ya Allah, neubantu Muhammad, neutulông ya Allah. Geulakée tulông lé malaikat kepada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kemuliaan beliau. Baru geuyue bak geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu." Ya. Lheueh geupeugah droe geumeuseulaweuet, malaikat juga ikut berselawat, baru geuyue geutanyoe. Ya, geuhimbaulah ureuëng mukmin. "Ya ayyuhallazina amanu," wahai orang-orang yang telah mengaku dirinya beriman, geutanyoe ureuëng mukmin. "Sallu alaihi." Ya, perintah lagu nyoe, amar. Jadi, ada ulama berpendapat, nyang seulaweuet nyoe huköm jih wajéb, terutama lam seumayang, ya. Nyoe amar lil wujub. Meuseu lam seumayang ibu anan baca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad," atau, "Allahumma salli ala Muhammad," walaupun hana sayyidina. Nyan hana sah seumayang, nyan hana baca seulaweuet. Nyan meunan hebat Rasulullah. "Wa ala ali Muhammad," nyan ab'ad. "Kama sallaita," dan seterusnya, itu hai'ah. Nyoe hai'ah Rasulullah. Ha, jadi, ndak bisa sembarangan. Meuseu sigoe tameuseulaweuet keupada Nabi, geupeugah lé Nabi, "Sigoe droeneuh nyoe neuseulaweuet keu ulôn, Allah geubalah seulaweuet keu droeneuh nyoe 10 goe." Geubalah lé Allah nyang meunan Teungku, karena Nabi Muhammad kasih sayang Tuhan. Ya, meunyoe kon na Muhammad Nabi, entah bagaimana kehidupan manusia ini. Meunyoe hana geukirém Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala lam donya nyoe, mungkin tanyoe hana dalam petunjuk Allah. Nggak ada yang menyampaikan, nggak ada yang membimbing, nggak ada yang membina. Maka teuh takaji teuh berbahagia betapa besar péng nyang tapeuteubiet lé geutanyoe, walaupun le that-that keudéh untuk khauri mulod, mantong murah dibanding jasa beliau. Dibanding jasa Nabi, keuiban kesetiaan Nabi untuk umatnya. Dari lahé sampai wafat, sampai di akhirat singoh, yang beliau bela adalah umat-umat, bukan yang lain. Geutanyoe nyoe, ibu-ibu yang berbahagia. Maka kirim salawat selalu kepada beliau. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Selanjutnya kepada keluarga dan zuriat droeneuh nyan mandum, keturunan Nabi. Seulama nyoe dalam ceuramah lôn tuan sering lôn peuingat syedara-syedara lôn nyang meutuwah, aneuk-aneuk muda, aneuk mudi nyang sering bermain-main dengan media sosial. Kadang-kadang na tulisan-tulisan gob ureuëng di luwa agama geutanyoe nyang menghujat keturunan Nabi, geutanyoe ureuëng Islam bék latah. Ya, bék ikut-ikut teuka like and share. Like nyan artinya suka, share ya membagi. Lheueh tagalak tabagi keu gob lom, tatumpoh seueb keluarga Nabi. Nyan neuraka ipreh nyoe. Lôn peuingat aneuk-aneuk lôn meutuwah. Bék roh droeneuh. Bék roh droeneuh ureuëng nyang hujat keuluwarga Nabi. Ini orang sudah mulai bermain, Pak. Karena kran demokrasi ka teubuka luar biasa. Nyoe alam bebas media sosial. Siapa pun bisa ngomong, bisa menulis. Nyan lôn yakin ureuëng di luwa geutanyoe, Pak. Mudah-mudahan bék roh aneuëk Aceh. Ya, meunyoe sinoe lôn pidato, mudah-mudahan bék roh aneuëk-aneuëk lôn nyang na sacek tapang. Aneuëk-aneuëk geutanyoe di Bireuen, di Aceh pada umumnya, jangan. Tingkat taseueb ureuëng biasa mantong tapeuhina, ureuëng biasa nyoe. Kon nabi, kon ulama, ureuëng biasa. Ureuëng biasa mantong tahujat, singoh di akhirat lakée tanggong jaweueb lé Allah. Kenapa kamu menghina dia? Ya, benar. Nyoe neulogikakan nyang lôn peugah. Apa alasan kita menghina orang lain? Ya? Bisa jadi orang yang dihina itu lebih mulia daripada tukang hina. Maka kalau anda tidak mau disakiti, jangan menyakiti. Kalau kita tidak mau terhina, jangan suka menghina orang lain. Nyang meunan. Meunyoe peureulée gaséh sayang gob keu geutanyoe, tanyoe beusayang keu gob, nyang meunan. Man la yarham la yurham. Orang yang tidak punya sifat kasih sayang, dia tidak akan memperoleh kasih sayang. Nyan jeuet neutés lam masyarakat, lam udeb neutés. Ini ngomongnya Nabi ni. Ya, lôn kalon sedih. Habib-habib nyoe diseueb luar biasa, masya Allah. Ya. Bék roh aneuëk-aneuëk lôn nyang sinoe. Kamoe peuingat sagai aneuëk meutuwah, meunyoe tapatéh mubahgia teuh. Ndak ada urusan kita membenci orang lain. Ha, nyoe agama nasihat. Saling menasihati. Oh na media-media lagée nyoe geupeugah, ya, untuk saling menasihati di atas kesabaran, kebenaran dan sabar. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ad-dinun nasihah. Agama nyoe geuyue saling menasihati. Ya, bukan untuk menghujat orang lain. Hai tatanggong jaweueb singoh di akhirat ngon Allah Subhanahu wa Taala, karena semua tulisan tidak ada hilang. Semua ucapan manusia tidak hilang. Semua perbuatan manusia tidak hilang. Na rekaman teungku bak malaikat. Percayalah. Singoh geupeudeungoe lé Allah di akhirat. Singoh geuyue baca apa yang kita kerjakan. Hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Ini kitab kami, kata Allah, yang menceritakan kebenaran dengan benar sekali apa yang anda lakukan di dunia. Yang benar. Iqra kitabak, baca kitabmu. Ha. Nyang ka lheueh tatuléh lé tanyoe nyang pat peue nyang takeureuja, nyang ka lheueh tatuléh lam donya. Pajan tatuléh? Malaikat ka lheueh tuléh. Malaikat hafazah. Yoh gohlom trok Mungkar Nakir, nyan na malaikat laén sidroe geuutus lé Allah, malaikat Rumman. Ya meurumpok u manyét. Geuyue teumuléh, ayah. Oh, enggak ada pena saya. Aneuk jaroe droeneuh neupaké, peugah lé malaikat. Hana daweuet, ié babah kaboh. Ndak ada kertas, kain kafan pakai, tulislah. Nyan watée nyang tanyoe tuléh secara jujur. Ya, peue nyang gét tatuléh, nyang brok tatuléh, ini nanti disuruh baca. Nah, maka udeb lam donya teungku untuk pikir ke akhirat. Ya. Mau senang, mau bahagia di akhirat, tempat mencari senangnya di sini, di dunia ini. Maka jadikanlah dunia ini sebagai mazraah, kebun, tempat bercocok tanam untuk kepentingan ukhrawi. Nyoe udeb lam donya nyoe meu'en-meu'en, mayang-mayang, hana tathèe ka trok nyawöng, ka trok até. Ya, sandiwara lam donya nyoe, innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Teumpat mayang, mayang-mayang, mayang-mayang ka geujak Malik Maut. Ha, geumayang-mayang Malik Maut, nyoe teusuet nyawöng. Nyoe geumayang teusuet nyawöng. Ya, pun na nyawöng laén, sapo-sapo takeubah lam kulkas, ya teugantoe. Nyawa nggak bisa diisi ulang. Nyoe beuhati-hati. Nyoe ceramah nyoe, Ibu, Bapak yang berbahagia, Untuk kita semua, bukan hanya untuk pendengar, juga untuk penceramah. Keu lôn nyoe cit haba nyoe. Ya, ingatlah, pekerjaan kita dipantau, disaksikan oleh malaikat Allah, dan nanti malaikat Allah memberikan kesaksian di akhirat. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun. Na malaikat kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun, mengerti apa yang kita kerjakan. Artinya yang ditulis, ya, yang diketahui oleh malaikat. Maka tulisan malaikat ndak ada rekayasa. Malaikat na peungeut-peungeut tanyoe. Na tapeubuet geutuléh, hana peubuet hana geutuléh. Beda ngon tulisan geutanyoe. Ha, ngon tanyoe tulisan tanyoe manusia beda. Janjang ureuëng ka meuninggai mantong nan-nan. Ha, bantuan untuk ureuëng meuninggai. Ha, meutuka ngon ureuëng udeb. Nyan donya. Ha, bak umpang breueh nan tanyoe, breueh puwoe gob. Nyan donya. Maka jangan cari kebahagiaan di dunia, ndak ada. Donya, meunyoe kadang-kadang uroe nyoe mangat, singoh sakét, ya wajarlah. Jangan terlalu dipikirkan, karena memang ini dunia. Donya memang lagée nyoe, Pak. Terus berubah. Hana tetap jih. Peue nyang terjadi lam donya hana tetap. Jadi yang tetap itu apa? Perubahan. Nyang tetap nyang mubah. Mubah sabe-sabe. Beuklam ujeuen, malam nyoe ka hana lé. Ya mubah. Ya kan? Bunoe tarek uroe, malam hana lé uroe. Thon nyang ka likot tanyoe kaya, taboh jakeuet. Thon nyoe payah teurimong kupon jakeuet. Mungkin 2 thon nyang ka likot, 2 thon nyang ka likot tanyoe na takurban watée uroe raya haji. Kemudian 2 tahun berikutnya, ya tateurimong kurban gob. Ini perubahan. Nyang keu kheun donya. Ya, udeb seunang, ya biasa. Ya, meunan. Jadi nyoe meunyoe na mampu lôn bebe jeuet. Nyoe na watée ibu, mah na teungeut neuh, nyoe tagée-agée nyoe tapeugah malam nyoe. Untuk apa hidup? Keupeue tanyoe na lam donya nyoe? Ha, untuk apa? Yang penting tanyoe bék na meuho. Tujuan udeb beumeuho penting. Untuk apa kita diciptakan? Meunyoe hana muphom tujuan, ya susah udeb. Ka. Selanjutnya, kepada para sahabat Nabi, sahabat Nabi le that-that, hana geubuat, hana geupeuwajéb aphai mandum, ait aphai. Nyang geuyue aphai nyan nangko hana teumé jak tahu, meuribée, meuribée. Ha, ribuan meunyoe bahasa Indonesia. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, meuribée, pakai me meunyoe bahasa Aceh. Maka kheun meuribée, jai dak. Enggak bisa dihitung. Paling kureueng taturi meusiplôh droe. Minimal Khulafaur Rasyidin peuet droe. Beutaturi nyan biografi kehidupan beliau. Siapa sahabat itu? Sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq, nyan sahabat Nabi. Murid Nabi. Kenapa murid? Karena Abu Bakar belajar agama bak Nabi. Sahabat Nabi nyan ureuëng-ureuëng carông. Rasulullah mendidik mereka menjadi orang pintar. Kemudian jeuet keu yah tuan Nabi, Abu Bakar nyan yah tuan Nabi Muhammad. Karena anaknya dinikahkan dengan Nabi Muhammad, yaitu Aisyah, nyang peurumoh Nabi, aneuk Abu Bakar As-Siddiq. Jadi sahabat, murid, ayah tuan. Terus Ibnu Khattab atau Umar, Saidina Umar. Umar bin Khattab. Nyan pahlawan Islam. Ha, ya. Nyang sigohlom jih watée gohlom Islam, gagah perkasa, keras, geutampo ureuëng-ureuëng nyang peugah Islam nyoe agama geuh, geutakat mandum, adoe-adoe geupoh. Tapi demikian Islam, mandum teumpat nyang geukafé, geugantoe mandum Teungku meutuah, geutobat. Teumasok pernah geupoh gob, geujak peugah bak ureuëng, "Yue poh beulah. Kapoh lôn, uroe jih na lôn poh droe keuh." Nyan meunan Umar. Itulah sahabat Nabi. Ya? Nyoe mandua nyang lôn sebut nyoe, nyoe bebas tes tamong syeuruga. Ya, nyoe ureuëng-ureuëng ka ahli syeuruga, pasti. Kemudian Utsman ibnu Affan. Siapa Utsman? Utsman orang kaya raya, dermawan, pemuda bahasanya yang cukup kaya, kaya that. Hartawan dan dermawan. Nyan sahabat Nabi, belajar Islam juga sama Rasulullah. Ateueh ajakan Abu Bakar As-Siddiq, beliau masuk Islam. Geupakat lé Abu Bakar, geupeugah teuntang gét Islam, teuntang gét Nabi Muhammad. Akhirnya beliau terpengaruh, ya, menjadi penghuni agama Allah Subhanahu wa Taala, menjadi penganut agama Islam. Kemudian jeuet keu meulintée Nabi, dua boh aneuëk geupeukawen. Ya, dua boh geupeukawen aneuëk. Keu Utsman bin Affan dua boh geupeukawen aneuëk lé Nabi. Ruqayyah saboh, Ummi Kalsum saboh. Pakon sampai trok dua boh? Berarti ya Utsman nyoe gét, maka jeuet meuulang, meuteumé pulang balée. Meunyo hana gét, han meuteumé Teungku. Dak uroe nyoe pih han meuteumé. Karena gét. Watée ka abéh umu aneuëk saboh, Utsman sedih, merasa kehilangan karena istri beliau adalah aneuëk Rasulullah, gét that akai, akhlak gét, pergaulannya bagus, hana sombong, meskipun aneuëk panghulée alam. Beliau tertarik. Maka watée geucok pulang lé Allah, merasa berduka. Geukalon Utsman teutahe-tahe sayang lé Nabi. Sayang. Akhirnya geupeunikah ngon Ummi Kalsum. Dua boh geujok aneuëk. Watée Ummi Kalsum meuninggai, wafeuet, geukheun lé Nabi, "Lau anna lana salisatan lazawwajnaka iyyaha." Andai kata na aneuëk lôn nyang inong lhée boh, nyang keu lhée nyan lôn peunikah lom keupada Utsman bin Affan. Nyan kheun basa Aceh, teugian keu meulintée, teugian. Basa Aceh teugian. Galak meulintée, peurangoe gét. Meusé tanyoe uroe nyoe gét akai teumeunan, meurumpok cit rahmat lagée nyan. Teuka lé ayah tuan gét, gara-gara tanyoe meukawen rumoh nyan, rumoh nyan meutamah asoe rumoh dihargai lé gob, meutamah wibawa, ya kan? Orang menghormati, jadi masyarakat tu tambah respect ngon tanyoe gara-gara meulintée nyan. Ya. Meuninggai teuk inong aneuëk tanyoe. Na saboh teuk. Nyang SMA geulah lhée, ipreh. Hai jeuet peugah, tapeugah tanyoe bak tuha peuet. Neupeugah si pulan, bék iwéh rumoh nyoe, peubuet mayak wéh. Nyoe rumoh nyoe ka lagée rumoh droe. Ijih pih ka lagée aneuëk kandong lôn. Peugah lé ayah tuan. Tuha peuet peutrok haba bak jalan linto. Hai alhamdulillah, meunyoe meunurot ayah ka lagée nyan. Ya, terima kasih. Ha, malée-malée keu nyan. Ha, ha? Ma meunyoe tanyoe hana gét? Nyoe tanyoe peumalée-malée ya tuan. Ureuëng jih kon dihormati lé gob, meuti trok tanyoe rumoh nyan lagée teupriek-priek rumoh nyan. Aneuëk teungoh-teungoh malam tateuôm. Ha? Tahina aneuëk gob nyan, tapoh aneuëk gob. Padahai bak mak, bak ayah hai, meugeudheut hantom jangankan geupoh. Karena kita suami yang kasar, ya, lagée udeb brutal meunan udeb. Tuôm-tuôm teumé rasa hai. Jan-jan kali timoh boh iték beutalak aneuëk gob. Meuninggai aneuëk nyan, ya lakée laén lom, nyang kana teulah. Nyan tapeugah lom bak tuha peuet. Neupeugah bak ayah, dak jeuet lôn bèk luweh lé lah dari rumoh nyoe. Kiban meukeusut droe teuntèe lé tuha peuet. Ai keunan adék saboh teuk nyang SMA nyang glah lhèe. Thôn nyoe ka seuleusai man. Dak jeuet nyan geupeukawen keu lôn udeh saboh teuk. Sabab ilôn nyan ka lagèe rumoh droe ku. Geupeugah lé tuha peuet bak ayah tuan. Nyoe meulintèe droeneuh, ai peugah bak lôn dak jeuet bèk wéh lé rumoh droen. Pakon bèk wéh? Nyan rumoh jih nyoe. Ai dak jeuet neupeukawen ngon aneuk saboh teuk nyang SMA jih, preh dan lé ujian ilèe. Nyang kana teulah kapeugah sigoe. 3 buleuen kupeukawen aneuk ku jih, lagèe teublender asoe. Hantom kudeuet jak poh aneuk lôn trok bak jih. Nyan memang sang-sang kon guyonan bak neudeungoe kan. Ha, tapi enteuk lôn woe lôn, neusi teliti meunyoe kon. Cit lagèe nyan, karena semua manusia inginnya bahagia, senang. Nggak mau ada masalah. Nyan cit pike. Pakon sayang that jih bunoe Utsman lé? Mungkin karena Utsman ureueng kaya, gurèe. Oh, Nabi hana geuharap-harap péng gob. Kayanya Utsman, beliau itu menderma untuk masyarakat. Geutulông ureueng gampông dum nyang deuk-deuk. Nyang bantuan-bantuan nyan, nyang jameun nyan hana BLT nunggu. Nyang keu dari Utsman bin Affan meurumpok BLT. Nya. Nya meunan Utsman bin Affan. Nya soe syeuruga. Terus Ali bin Abi Thalib, siapa beliau? Keponakan Nabi. Mé, keupeue lôn peugah nyan? Peuet-peuet droe ureueng nyoe bèk tapeugah lé peue laén panyang that-that. Apakah pantas kita menghina orang yang sudah dimuliakan oleh Allah? Nyoe keuneuk peugah. Nyang keujak aneuk-aneuk lôn bèk barangkaho dum tuah. Watèe na ureueng peusama Allah, inoe ka itu kan manusia biasa juga sama dengan kita. Bèk peusama dengan kita. Keupeue geupeulahé jih? Han saban teungku. Tingkat keimanan mereka itu. Nyan meunan ureueng syik nyang berbahagia, ya. Ali bin Abi Thalib manyak kon ka tinggai sajan Nabi. Paleng sering wahyu Allah nyang treun geubaca keulayi lé Nabi, ikeue Saidina Ali. Maka beliau menjadi pintar. Nyan aneuk daripada Abu Thalib. Ayah Nabi Abdullah. Abdullah adoe Abu Thalib. Awaknyan seupupu, wali nyang kheun tanyoe. Manyak kon geuh. Hantom gadôh-gadôh kaméng gob hana. Gadôh boh manok gob, boh iték gob. Ha, nyan seumiké. Meutom geuseumah patong hana. Arak hantom geujieb. Nyan ka pasti geuh lah. Jadi jeuet keu sahabat Nabi, murid Nabi yang otaknya brilian sekali, kemudian geutueng keu meulintèe, geupeukawen ngon Fatimah Az-Zahra. Nyan ureueng syik berbahagia, ya. Nyang Khulafaur Rasyidin. Demikian pula kepada alim ulama yang andilnya besar dalam agama nyoe, baik ulama mutakaddimin wal mutaakhirin. Meuseu hana ulama meuraba-raba udép geutanyoe teungku hana teu'oh. Bagaimana berhablum minallah wa hablum minannas, walaupun carông tapeugah nyoe jih uroe nyoe, kalau bukan karena ulama, kita bukan siapa-siapa. Ka lheueh neukeubah kitab-kitab nyang muktabar dum bak dayah-dayah. Kitab yang diakui, makna muktabar diakui, ya, dianggap, ya, benar. Nah, jadi nyang kitab-kitab nyan dum menjadi referensi, menjadi rujukan bak dayah-dayah. Jangan hinakan mereka. Karena ulama meskipun umpamanya status, umpama ya, meuseu na sidroe ulama ka pasék, mantong geugaséh lé Allah. Nyang geupeugah lé Nabi kan, "Al ulama'u habibullah walau kana fasikan." Ulama nyoe geunaséh Allah walaupun ka pasék deh. Bèk barangkaho lah, ya. Selanjutnya, saleuem takzim lôn tuan kepada gurèe-gurèe lôn nyang na meunasah cek keu depan nyoe. Imam besar masjid, gurèe-gurèe seumeubeuet bak dayah-dayah, bak balè beuet, gurèe majlis taklim, umi-umi nyang seumeubeuet aneuk miet i rumoh, bak-bak teurah i rumoh, lheueh-lheueh maghrib, walaupun limong droe, tujoh droe, lhèe droe, Mulia that buet droeneuh. Ya, nyang buet peutatéh aneuk miet nyan mulia that. Di rumoh ibu, nyang manyak-manyak nyan peurunoe keudroe ilée. Peuturi huruf-huruf hijaiyah, alif ba ta sa nyan peuturi. A ba ta sa peuturi. Toh baréh fathah, toh baréh kasrah, toh baréh dhammah, bituri rumoh ilée. Sehingga teuneujok u balée na that susah teungku. Idroe na buet, na pahala, itu gurée pih na buet. Ha, lé neujok neukontrol lé. Nyoe nyang seubeunarnya geuyue lam agama, lagée nyoe. Nyang beuleu watée keu aneuk. Ya, walaupun jeuet tajak sikula, ha, hana seumpet Islam nyoe. Jadi, penekanan hadis talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin untuk ileumé agama. Ha, walaupun jeuet tajak sikula. Lam Islam hana geutham jak sikula teungku. Ha, bah beucarông ureuëng Islam bék peungeut lé gob. Tapi beuet wajéb. Ada ilmu yang sifatnya wajib ainiyah, ada ilmu yang sifatnya wajib kifayah. Meunyoe wajib ainiyah hana jeuet, dosa geupulang keu ureuëng syik. Bék na anggab enteng. Bék aneuk miet jeuet jak beuet jeuet hana, alah kali jak beuet siat ureuëng nyang ka tamat masa ilah, hai tem jak lé karé, lalu geupeugah kayu ka tujoh goe geuyue. Hai patéh ka meu'é rasa keudroe, kon droe rasa, droe-droe rasa. Nyan tanggong jaweueb teungku, bék peue keu agama, bék ngieng siblah mata, mupaloe di akhirat singoh, meucarueh-carueh. Han glah-glah teuk. Nyang udeb ideh sabe-sabe inoe siat sagai nyoe. Maka lôn peugah jangan mencari bahagia di dunia, ndak ada, karena Allah hana geupeugah bahagia nyang di dunia nyoe. Dah hék neumita hana. Memang Allah tidak bikin. Pakon hana geupeugah? Karena dunia nyoe sementara, han geupeugah. Maksudnya tidak ada bahagia yang abadi di dunia, ndak ada. Yang bahagia yang abadi di akhirat. Eunteuk lôn peugah pakriban, detail jih hati berbahagia. Supaya tanyoe bék salah muphom eunteuk. Ka. Selanjutnya yang lôn tuan hormati Bapak Geuchik, Bapak Sekretaris, Teungku Imum Gampông, tuha peuet, tuha pakat, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, para pemuda dan pemudi Gampông Meunasah Cot Keutapang. Selanjutnya kepada geuchik-geuchik awai bandum nyang pernah duek geuchik inoe. Peue mantong udeb, peue hana lé, nyang hana lé beugeutueng lé Allah sebagai hamba Allah, nyang mantong udeb beugeubri sehat lé Allah. Mandum na jasa, bak saboh gampông le that jasa ureuëng. Meunan cit imum, ha, nyang ramé that ka imum kadang ka peureulée droe di gampông tuha nyoe. Meunan cit imum uroe nyoe, imum awai-awai, nyoe talakée doa bak Allah beugeutulông di donya, geutulông di akhirat. Sabab pakon? Ureuëng nyan ureuëng pakoe agama nyoe. Ya, tameudoa sabe. Beugét tanyoe hubungan sabe masyarakat. Ya, taudeb siat tangai. Bék gara-gara tamita donya teupeh akhirat, rugoe teuh. Udeb lam donya ka 50 thon sapo, Pak. Nyang potensial 50. Ya, 50 pane kan ka gadôh ingat nyoe. Meunyoe jameun jeuet lah 70. Nyoe uroe nyoe 50 lah, 50 miyueb, 50 watée le hana jeulaih lé. Nyoe, beuneupeutée lom. Neukalon meunyoe kon. Jak meunasah ngon Honda, goe tapak. Trok rumoh itanyong lé mak aneuk miet, na neupo Honda, hana kuba, peue kupo. Keu hana neuba, hana neuba dua boh, saboh na neuba. Jih meunyoe tuwoe tanyoe bék gengsi-gengsi keu geulakoe. Na kuba memang, hom neuh. Nyang ka mulai, ka abéh tanoh. Geuthée kuntong mandum, peue ureuëng peugah, peue ureuëng deungoe saban. Nyang keu nyan tapike hari-hari. Kon sabe-sabe taudeb. Upanyang umu sampai 150 thon, untuk apa? Cuco-cuco teuh susah rumoh, 150 thon. Meugaleu-galeu inan bak ruang tamu malam nyoe, inan meuhambo inan. Ya, aneuk miet tanyoe cuco peue kheun, peue malek mot na deungoe empat dua boh. Kon mayang nyan, memang nyoe kan beuneupeutée lom. Man ék salah teungku tameudoa panyang umu, hana salah. Tapi leubeh gét tameudoa beubeureukat umu. Beubeureukat. Ha, meunyoe panyang, meunyoe panyang that keupeue teuma? Haba hana sesuai lé ngon tuboh tanyoe, Pak, dengan fisik. Meuseu umu geubi 200 thon, ngon tuboh lagée nyoe, enggak mungkin. Jinoe mantong ka kontak-kontak jaroe teuh. Sikrek tapajoh keureupuk mulet lagée keunong arus listrik. Pajoh tirom, udeueng, keureupuk. Singoh beungoh nyoe sampai poh 10 nyoe hana peugah keu nyoe. Meunan sabe-sabe. Ilôn ka lôn rasa maka jicarông lôn peugah. Hana peugah gob, peugah keudroe. Hai, pakon meunoe jaroe lôn ka item lagèe nyoe. Apa salah nyoe? Rupanya keurupuk 62 on bajoe. Maka bèk neumita bahagia inoe hana. Pakon hana? Karena ini al-hayatul faniyah. Nyoe donya nyoe. Faniyah, fana. Fana, hancur, patah, rusak, binasa, meuninggai donya, trok bak batèe ureueng syik nyang berbahagia mamandum tanyoe, ya kembali menjadi tanah. Pakon kembali menjadi tanah? Memang asai bak tanoh. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Setiap kamu itu asalnya dari Nabi Adam. Adam itu dibikin daripada tanah, maka kita dikembalikan ke tanah. Ipajoh lé ulat ingoe deungoe. Habis selesai masalah. Tinggai tuleueng, hanya tinggal tulang ekor untuk kemudian dibangkitkan kembali. Nya meunan. Maka meunyoe meunan peue atra nyang tapeusiap? Tentu saja kita persiapkan sesuatu yang amat sangat penting dibutuhkan mulai dari alam barzah. Mulai dari alam barzah lé beuseunang taudép. Kon inoe. Ya, meunan ureueng syik berbahagia. Maka lôn sabe lôn peuingat untuk nyoe bahan introspeksi diri, bahan muhasabah. Untuk tangieng-ngieng ateueh droe teuh, tanda-tanda kiamat kecil ka muncul. Nah, maka peue nyang geuyue beuseumatéh ibadat. Bèk lé tinggai. Jangan berandai-andai singoh. Oh, na nyang meutanggoh, "Hei, lôn singoh tho keu sampai amoe nyan ka pensiun, nyoe ka hana kujak saho lé." Nyoe lakèe meu'ah, nyan peugawée. Nyoe ka pensiun nyoe hana kujak saho lé, kuabeuet-beuet keudroe ku. Jak meuseujid, jak meunasah. Janji ka beutôi. Watèe ka beutôi-beutôi nyoe, nyoe beutôi-beutôi. Ladôm lagèe nyan pensiun, ka na weue kaméng dua boh. Ka peulara iték 300 boh. Pokok jih beuet han meudeh meja. Ya, kalau. Makanya ibu bapak yang berbahagia, ibadah laju beuteuga, beuleu watèe teuga. Karena watèe sakét pasti kureueng ibadah. Ini logisnya begini nih. Han mungken teuga taibadat watèe sakét. Nyan han mungken. Na tom deungoe ureueng peugah, "Bapak pulan seulama sakét cukôp teuga ibadat." Na tom deungoe? Nyan, meunyo na deungoe tajak saweue keu malam nyoe. Nyoe watèe sakét, seulama sakét teuga that ibadat. Sabab na jak saho lé. Kiban cara watèe sakét teuga that ibadat? Mutagrak jaroe mantong takbiratul ihram nyan ka meucawa-cawa u likot. Watèe tarukuk kadang-kadang lam kupiah gob keudéh roh. Watèe taduek tasyahud akhir cit meunoe enggak. Dum lam meuseujid teungku keujadian meunan. Bèk ni ata nyang meuseujid toh. Watèe duek tahiyat akhé meunoe ta-eu dum. Lheueh saleuem ipeugah lé ureueng ngiring. Singoh bèk neujak lé. Pakon brat that milan nyang lôn. Maka, ya, ingat. Ingat sehat sebelum sakit. Wa sihhataka qabla saqamik. Meunyoe hana tateu'oh boh yum nikmat Allah teuntang kesehatan, datanglah ke rumah sakit. Meunyoe hana teu'oh boh yum nilai kesehatan yang Allah berikan buat kita selama ini, keudroe sampai malam nyoe, seolah-olah nyoe biasa mantong, hana biasa. Meuhai that kesehatan. Sini jak rumah sakit. Neukalon hamba Allah syedara geutanyoe nyang berbaring sakit. Ha? Mereka kadang-kadang punya uang. Andai kata na ipeubloe sehat, geubloe, nyan dum le péng. Tapi enggak ada dijual. Ha? Kan balek, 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 balek mantong payah peugah bak ureueng inong, ka peubalek uneun siat. Ka peubalek uneun han jam 2 minét. Ui ya. Bunoe uneun. Ha, meunyoe roh tanyoe beureutakon ngon ureueng inong bingkeng-bingkeng, nyan keuh masa ibalah. Ui ya peubalek. Bunoe uneun nyoe kawi lom. Bèk ka thot ku, ka lheueh thot lôn jikon. Man la yarham la yurham noh. Ka peubalek wie, ka peulinteung. Rot wie hanjeuet lagée duroe. Ka meulinteung meunan. Ka peuduek siat. Ka peuduek. Hai kuduek lé lagée putôh keu ie. Maha jadinya ka peudong. Ka peudong. Ka peudong. Hai kudong mumang. Ikheun lé awak inong, lam jeurat jeuet. Nya tu. Nya. Nyang sang-sang kon gura kan, nyang teuk watée neuwoe neureunong haba nyan. Teutapi meunyoe geuhnyan ureuëng na iéleumé, nyan cobaan Allah nyoe ka sakét. Nyoe beda ureuëng na peungeutahuan, ureuëng na jak beuet. Óh watée tanyoe teungku meutuah geuneuk gaséh, ka geugaséh lé Allah, sayang lé Allah. Desya na sang-sang han gadôh-gadôh desya nyoe, banjara nyoe. Tobat niet, ibadat kurang. Bagaimana caranya supaya dosa ini hapus? Geubi bala. Peue geubi bala? Geubi sakét. Nyan geubi sakét nyan di meurbahagia, aduh, sakét nyan. Nyan tasbeh geuanggab bagi ureuëng mukmin. Bék beungéh. Bék beungéh cut bang, kon Allah benci keu droeneuh. Allah tidak benci kepada kita. Seulama nyoe ibu, droe-droe nyoe ureuëng taat beragama, droe nan ibadat seumayang na, puasa na, keu gob na, keu dan sebagainya, tiba-tiba sakét. Itu kasih sayang Allah supaya watée ka puléh, tuntas masalah, kembali kita kepada Allah, gleh, nyan mau Allah. Bék buruk sangka. Oi, nyoe meunan Teungku Idris, enggak mungkin salah. Lah masa asoe kitab salah? Ha? Ya. Kemudian, dit na geubalah, dit na cobaan, oh na brat cobaan. Kiban brat bak neurasa. Kuncinya sabar. Adakah sabar? Ya, meunan. Maka meunyoe ureuëng ka bak makam sabar, dia tidak pernah mengatakan sebuah kalimat pun kecuali yang baik. Geubi mangat lé Allah, alhamdulillah. Geubi hana mangat lé Allah, ya sabar. Geukheun lam até, Allah tidak menginginkan dariku untukku kecuali yang baik. Ini makam sabar. Hana beungéh. Nyang bék teupeungaroh, bék keu lé gob meunoe. Sayang droeneuh ibu ah. Padahai droeneuh ureuëng yakin jak beuet seumayang taat that droeneuh dari dara gadis kon. Tapi enteuk sakét brat that, sayang cit droeneuh. Padahai na neujak beuet. Ya, ya. Geuseuôt teuk kan? Nyang keu. Nyang keu. Nyang keu nyan negatif kan? Gadôh pahala. Paleng jeuet takheun, "Ya Allah, neubi lôn beusaba." Pakon? Ya. Inna azamal jaza ma'a azmil bala. Sesungguhnya besarnya balasan tergantung besarnya cobaan. Dek na cobaan nyang neurasa lé droeneuh, nyang lôn rasa lé lôn, nyang geutanyoe rasa. Rayeuk balasan, rayeuk cobaan, maka rayeuklah balasan. Nyang meunan geupeugah lam hadis Nabi, "Wa inna Allah Ta'ala idza habba qauman ibtalahum." Manakala Allah mencintai sebuah kaum, ka galak kaum nyan, keu droeneuh ka galak Allah Ta'ala, keu ureuëng gampông jih ka galak, sayang geuh, karena droeneuh taat seulama nyoe, tapi masih ada dosa. Maka kaum itu dicoba, geutes lé Allah. Geucoba deungon nyan. Geubi bala, geubi musibah. Sakét aneuëk, sakét droe, sakét ureuëng inong, gadôh keuhilangan harta benda, tutong keudè, cue barang lam keudè. Padahai tanyoe gét, nyang meunan. Ibtalahum. Maka kaum itu dicoba oleh Allah. Faman radhiya falahu ridha. Soe nyang ridha, maka Allah ridha. Ridha keu ureuëng nyan. Ha. Meunyoe ridha, baru Allah ridha. Wa man sakhita falahu sukhtu. Siapapun yang murka, maka murkalah Allah kepada orang tersebut. Hati-hati teurimong cobaan. Bék bagah beungéh. Bék bang gara-gara lagée nyan biôh ka rugoe bak meukat, oh, meunasah han deuh lé. Itanyong lé gob, aneuk beuet gob ka peudonggo Jumat, kajak kah aju, kah troe, ikée ka deuk. Bahasa-bahasa na gét. Ikheun lé awak inong lom, "Ayah, malam nyoe na beuet peugah meunasah. Hana peugah pengumuman lé Pak Geuchik bunoe, peugah na beuet. Hana peue bah geubeuet gaya mantong. Pakon meunan jaweueb. Peue pakon meunan, maken geubeuet maken hana paih na geu. Igob maken paih deh, maken hana paih. Kon mandum beuka patéh lôn kon. Ya. Nyan le that hana lewat ujian tanyoe. Padahai teungoh geutes, itanyong lom lé ureuëng, "Mengapa diuji?" Ha, pakon geutes? Karena na iman. Karena na iman maka geutes. Apakah semua orang beriman dites? Iyalah, diuji kebenarannya. Peue watée takheun amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul, kemudian Allah membiarkan tanpa ada ujian? Tidak. Teutap geuujoe tanyoe. Rab galon ureuëng meuiman nyoe, thok dada lom. Sigoe geubi sakét pruet, meuhambo iman. Sigoe hana roh nan tanyoe na bantuan breuh, beuet-beuet hana jak lé. Pai duek iman. Nyang hana deuh lé meunasah goe jak beuet. Peue deuh mandat dak kujak that kah di eu cit. Pakon peugah meunan? Breuh na geu bagi ureuëng na, na ibi keu lôn. Kah di eu lôn. Nyan gagal lah ujian. Ya, nyang meunan ureuëng syik nyang berbahagia, ya. Pakon geuuji? Karena na iman. Keupeue geuuji? Untuk geu-upgrade iman. Iman bertambah dengan pengetahuan. Iman geutanyoe meutamah ngon pengetahuan. Alhamdulillah lôn deungoe beuet bunoe na meunasah. Kiban geuhimbau lé Pak Geuchik bunoe menggebu-gebu. Memang beutôi pemimpin harôh lagée nyan. Harôh yue jak beuet ureuëng. Uroe dudoe masalah deungon rayeuk that. Bèk neukira mangat that jeuet keu pemimpin. Ha, tingkat jeuet keu pemimpin di rumoh mantong nyan, phon sidroe teuh, nyan dua, geumoe Saidina Umar. Ya Allah, lôn ureuëng jikheun sidroe, nyoe ka lôn kawin ka dua, ya Allah. Nyoe glah bak lôn, nanti glah bak jih. Kemudian na aneuk miet, ya Allah, ka rayeuk lom masalah nyoe. Paih lantik keu pemimpin, bereh klik. Keu pemimpin umat. Ha, nyang meunan mi. Bèk neukira kiban. Ureuëng agam lam rumoh tangga, ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatih. Ureuëng agam pemimpin dalam keluarganya, nanti ada tanggung jawab di hadapan Allah. Ha, kon jeuet meunan-meunan, han jeuet. Tanggung jaweueb. Ureuëng inong hana seumayang, tanggung jaweueb suami. Ureuëng inong ibuka aurat, tanggung jaweueb suami. Iteubiet u luwa jak beulanja ngon bajée daster ju ijak, nyang geuincok lakoe sigoe. Ha, sabab tanggung jaweueb lakoe. Sampai pajan tanggung jaweueb lakoe teungku istri meunyoe ban meukawen, watée ka ipajoh bu droe. Ka ipajoh bu droe. Meunyoe ban meukawen, watée geubi bu lé mak tuan. Lagée nyan ipajoh bu droe, iduek meuklée. Ka ipajoh bu droe, nyan tanggung jaweueb suami. Na seumayang, na seumayang, nyan tujuan roh lakoe meurusan. Hék di akhirat teungku. Sabab idéh sabe-sabe udeb. Andai kata lheueh maté inoe lam donya hana udeb lé, lôn pike lôn hana parah that. Lheueh meuninggai ka seuleusai lagée meuninggai awak nyoe. Awak nyang tabi-bi naleueng lé tanyoe. Nya, no problem mereka itu. Tanyoe nyang hék. Tanyoe udeb lom trok udeb. Makajih lôn peugah nyoe keu udeb. Udeb nyoe hayalan. Tapi nanti yang hidup yang benar adalah al-hayatul baqiyah. Sabe-sabe udeb, hana lé maté. Nyan nyang ya teuh. Meunyoe meunan, enggak perlu dikhawatirkan tentang mati, hana ya teuh keu maté. Pakon hana ya keu maté? Karena dak ya pih maté jadeh. Peue deungon tajak mo-mo teuh, "Ya Allah, lôn ya that keu maté." Maka geukheun lé Allah bak malaikat maut, "Bèk ka cocok jih, boh meunan keudroe ya that." Peue meunan? Han. Adak ya that pih jadeh maté. Nyang ya peue cit, nyang ya geutanyoe, lôn lé phon pribadi, nyang ya that lôn, kon keu maté, tapi keu udeb lheueh maté. Udeb lheueh maté nyang ya teuh. Karena geupersoalkan, ma mandum geupersoalkan. Nyan dikeue mahkamah geupeuriksa singoh. Soe bantu deh, idéh hana pakai-pakai pengacara. Nyan lam donya jeuet, hana peue kupeugah bak pak pengacara pulan, pengacara pulen, nyan pengacara nyang ka profesional, inoe donya jeuet. Idéh hana payah pakai pengacara. Di suatu masa anda kan ditanya, Di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.